occidental. Lemri, c'est exécuté par un immense, un grand orchestre symphonique. D netta i d amezwaru i d-yeskecmen la harpe. La harpe, ur tt-nettaf ara dans d'autres orchestres, la harpe, c'est Slimane Azem, le premier, c'est Cheikh Nourdine. C'est Chérif Kheddam i d-yeskecmen la harpe pour la première fois dans la musique kabyle. U daɣen yella le xylophone. Le xylophone, sin icennayen i t-id-yeskecmen. Ṭaleb Rabaḥ akked Ḥsen Mezzani. Ḥsen Mezzani daɣen, un grand artiste. Xaṭer, je peux pas citer tous les artistes, c'est impossible, ils sont tellement nombreux, célèbres. Donc, si ar da kan ad jebdeɣ yiwen, kunwi daɣen vous pouvez participer en m'indiquant certains chanteurs que j'oublie. Donc, Chérif Kheddam, c'est le premier qui a transcrit sa musique. Sa musique, yerra-tt une musique savante. La musique kabyle est devenue une musique savante. Les années 60 tura, nulfa-d daɣen d'autres géants de la chanson kabyle, Ḥasan Ɛebbasi, Nwara, Mulud Ḥabib, Dalila Ɛumar, rnut-iyi-d. Slimani, Mǧahed Ḥamid, wigi d akk llan cennun un peu les problèmes de la société, lɣerba, tayri, tegget tayri lawan-nni. Mačči am zik-nni, tayri n zik-nni d leḥya. Zik-nni, Lḥesnawi, quand il passe à la radio, l'animateur i ixeddmen dinna, tagi d Waɛrab Ḥusini i tt-id-yennan, ils avertissent les auditeurs. Ḥadret tura, d Lḥesnawi ara d-nesɛeddi. Ah oui, ils avertissent les auditeurs. Voilà, ẓran tizlatin, Lḥesnawi, à sa manière, à l'époque, il a cassé les tabous. Mais lɛib ad tesleḍ i Ccix Lḥesnawi, lḥecma, mačči d lɛib. Meḥsub ad tsetḥiḍ gar baba-k d mmi-k, neɣ yemma-s d yelli-s, neɣ haka. Donc, l'animateur ad d-yini, tura ad nsel i Ccix Lḥesnawi, le premier umi sellen en famille d Sliman Ɛazem. Sliman Ɛazem, deg mi yebda, armi d asmi ma yeɛfu Rebbi, sellen-as akk lɣaci. Mais après, c'est grâce à ces chanteurs-agi, ama d Lḥesnawi, ama lkulli, armi d-nnulfan les artistes des années 60, wigad-agi d-udreɣ, Anissa, Jamila, il faut pas l'oublier, la grande Jamila, l'actrice, c'est une actrice, c'est une comédienne radiophonique, elle a joué dans les films, elle a chanté, c'est une grande dame, daɣen Jamila. Bna, Ait Farida, après, twalim akka les photos, Farida, Crifa daɣen, Crifa i ɣ-d-yewwin icewwiqen n tmurt, Lǧida tamecṭuḥt. Anɛam? Anissa, ddreɣ-tt-id, Anissa. Lǧida tameqqrant akk tigi, akk tidak i d-ikecmen akk ar wurar n lxalat, mbeɛd bdant weḥd-sent. Après tura, tennulfa-d la chanson moderne. La chanson moderne, les étudiants n lawan-nni. Xaṭer les générations-nni iɛeddan, mačči, c'est pas péjoratif, nezmer ad nini, d ifellaḥen, d imesdurar, leqraya ɣran, ẓran lawan-nni leqraya, win yessawḍen ar certificat d'études yewweḍ, amur ameqqran deg-sen ur ɣrin ara, meɛna ayen i d-fkan i ccna n teqbaylit, mačči drus, u s lmendad-nsen i la nhedder ass-agi taqbaylit, i la heddreɣ ass-agi di Montréal taqbaylit, zemreɣ ad tt-id-xedmeɣ s tṛumit, meɛna nniɣ-as nekk ad d-awḍeɣ ar tmurt, ar Montréal neɣ ar Marseille, anda tt-xedmeɣ la dernière fois, nniɣ-as ilaq taqbaylit-agi-nneɣ d tameslayt am tmeslayin nniḍen, ad tesɛu azal-is, ad tt-nehder di mkul mkan. Voilà. Donc, les années 60, tekfa, la génération des années 70 tura, ɣran lɣaci, yennulfa-d la chanson moderne, la chanson moderne, mais as-nernu contestataire daɣen. Voilà, engagé. Ɣef tmaziɣt, ɣef yidles-nneɣ irkelli. Dɣa amezwaru gar-asen, d Ǧamal Ɛellam. Ǧamal Ɛellam yella yetturar di Moretti, di Sidi Ferreǧ, yiwen umkan qqaren-as La Voûte, zeɛma ma tecfum kra. Icennu Léo Ferré, Jean Ferrat, icennu kan s tṛumit. Mi imeddukal-is d Isyaxem, Kateb Yasin, nnan-as, weldi, nnan-as, une belle voix am tagi, tu dois faire profiter ta langue maternelle. Dɣa mi i t-yewdem s ubeqqa. Deg yiḍ-nni kan, il a composé la première chanson-ines, Ur ttru. La première chanson n Ǧamal Ɛellam, Ur ttru, yecna-tt-id comme tous les soirs, devant un public et tout ça. Iɣenna-tt-id s teqbaylit, teẓram, iɛawed-itt-id 10 fois. On redemandait, on redemandait la chanson Ur ttru. Dɣa seg wass-nni, Ǧamal Ɛellam yuɣal icennu s teqbaylit. sûr, yusa-d le courant Idir. Idir, akken teẓram akk, mačči d ayen ara nseḥfḍeɣ. Idir, c'est un hasard i d-iruḥ à la chanson. C'est un hasard, yusa-d, c'est vrai qu'il a, yekkat la guitare, entre étudiants, tout ça. Mais quand il a été invité par Majid Bali dans l'émission Xemsa Wuguren, la chanson qu'ils allaient chanter, enfin, c'est pas lui, enfin, il a composé, mais c'était Nouara qui allait la chanter. Ass-nni, Nouara ur d-tusi ara. Nouara ur d-tusi ara, ula d Majid Bali, d Arezqi Nabti, le réalisateur, yeffeɣ-iten leɛqel. Amek ara nexdem, nekkni ur annoncé Nouara ad d-tas, nekkni ur annoncé. Yenna-yas Majid Bali, a Yidir, mačči a Yidir, a Lḥamid. Yenna-yas ḍebber aqerru-ik, kečč ad tt-id-icnun. Amek, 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 acu nekkini, mačči d acennay, yenna-yas ḍebber aqerru-ik, kečč ara ɣ-isellken. Yenna-yaɣ-d Majid Bali, même Yidir, sur place i d-ijuba isem-agi n Yidir, dinna, di l'émission. Et il a bien fait, Yidir ad yidir. Donc, ad yidir éternellement. Donc, dinna i d-iɣenna tizlit tamezwarut, anta? Mačči d bab n ljuba. Sendu. Mačči d Sendu. Ers-d ay iɣes. D tizlit tamezwarut i d-yecna di nnuba n Xemsa Wuguren. Après, iɛawed-itt, hein. Après, il a refait l'enregistrement avec Nouara, avec Nouara, c'est le cas, taqsiṭ n Baba Inuba, tessnem-tt lkulli, juste, il y a le refrain, a Baba Inuba. Yemmuger-d Ben Muḥemmed, ixdem-as-d les couplets. Donc, iɣenna-tt netta akked Si Ḥmed. Bon, Baba Inuba i ixedmen le succès, immense succès. Ayɣer i t-ixdem? Amek tewweḍ le succès-agi n Baba Inuba di tmura n ddunit? Est-ce que teẓram amek tewweḍ tezlit-agi, ladɣa ɣer Fransa, sinon elle a envahi le monde entier, il y a eu plus de 20 traductions, adaptations de Baba Inuba. Teẓram amek? Alors, Baba Inuba-agi, netta yessekles-itt, après iruḥ ɣer la RSK, iruḥ service national. La chanson tettɛedday di la radio, texdem succès phénoménal, phénoménal. Li qal di la cité universitaire, di l'université, yettɣenni-tt-id akked yiwet qqaren-as Nasira, asekles d Zahra, yuɣal daɣen tella Dehbiya, llant plusieurs versions n Baba Inuba. Asmi d-yusa Giscard d'Estaing en 74 ar Lezzayer, ddan yid-s les journalistes. Yedda-d yid-s Elkabac. Qu'est-ce qu'on a le prénom, c'est comment ? Jean-Pierre Elkabac. Jean-Pierre Elkabac, yedda-d avec la délégation. Alors, c'est la radio algérienne i yettceggiɛ les informations à la radio France, France Inter, acu yellan lawan-nni. Il a découvert Baba Inuba dinna di la radio. Yesɛedda-tt. Tewweḍ ar Fransa, dɣa dinna, imir-nni texdem un succès fou. Voilà. Tagi, à peu près pour la petite histoire kan. U daɣen Baba Inuba, tagi yenna-yi-tt-id Yidir, yenna-yak, je l'ai proposé i Ǧamal Ɛellam. Tellement netta, meḥsub yenna-yi-d nekkini, j'étais pas fait pour être chanteur. Yexdem la géologie, c'est ingénieur ɣef yiman-is, la famille txeddem lfeṭṭa, tranquille. Ǧamal Ɛellam, yenna-as, ça va, c'est pas son style, puis yenna-as, a weddi, terra kan fell-ak, ar kulli. Amek yexdem Yidir? Il l'a proposé i Slimani. Tessnem Slimani? Nini, j'ai pas Fatima. Slimani, d mmi-s n tmurt-is, n At Yanni. Yenna-as a Yidir, a Ḥamid, imir yessawal a Ḥamid kan, a Ḥamid, nekkini xeddmeɣ folklore, caɛbi, lkulli, yenna-as, ur yi-tlaq ara, yenna-as kan awi-tt. Acu i d-yenna Yidir? Asmi yeẓra la dernière fois di Fransa, yenna-k, heureusement, ils l'ont pas chanté. Yenna-k, sinon, je n'aurais pas eu cette carrière-agi, lkulli. Voilà, akka. Donc, ma nuɣal tura la chanson, lkulli, i d-innulfan lawan-nni, il faut pas qu'on oublie Imaziɣen Imula, Isulas, Igudar, Meẓyan Racid aussi, Meẓyan Racid, donc ḥkuɣ tagi Meẓyan Racid. Amur ameqqran-nneɣ gar-aneɣ, la génération-nneɣ, nekkni, lawan-nni, ur neɣri ara Faḍma n Sumer di l'école. Ur tt-sɣaren ara. Neḥfeḍ-itt, nessen-itt s tezlit n Meẓyan Racid, a Faḍma n Sumer. D'ailleurs, zik-nni, ma as-nsel Faḍma n Sumer, neqqar-as Faḍma n Sumer. D'ailleurs, ma as-nsel, neqqar-as Faḍma Icumar. Acu d Icumar-agi? Faḍma Icumar. Ziɣ-nni d Faḍma n Sumer, et ben, c'est grâce à la chanson Faḍma n Sumer que notre génération a fait des recherches, parce que ur tt-tettafeḍ di lakulat imir-nni. Tura ça va, qqaren-tt. Mais lawan-nni, ulaḥedd. Donc, Meẓyan Racid daɣen, il a révolutionné la chanson algérienne. C'est un grand producteur radiophonique. Ixdem des émissions, ffɣen-d sɣur-s irgazen, ffɣen-d si nnubat-is tlawin i ixedmen ṛṛadyu, i icebbḥen ṛṛadyu tis snat. Aṭas, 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 gar-asen sin imeddukal-iw atni dagi, Ǧamal akked Maǧid. Nniɣ-awen-d, rnan-d umbeɛd tarbaɛt n Yugurten, tarbaɛt Ineṣliyen, les Abranis, les Abranis, Imunan. Le premier groupe rock, hein, netta la fin des années 60. Groupe Imunan, Belɛid. Naɛam? Nurdin Cennud, Meksa Ɛebdelqader, Ineṣliyen, Sufyan, Malik, widak après, Sufyan, widak les années 80. Tagrawla. Hada, je sais pas, Tagrawla, maɛlic, 77. C'est un groupe qui a été créé en Belɛid, Imunan, Imunan. Naɛam? Oh, oui, Ayt Mangellat ad ternu, gar yicennayen-nni i d-yeffɣen s nnuba, iɣennayen uzekka n Crif Xeddam, yella Slimani, yella Ɛetmani, Meɛtuq Belqasem, aṭas daɣen, winna, Ayt Mangellat, Ayt Mangellat, dès la première chanson-ines, ini-d kan Ǧamal ma ɣelṭeɣ, ilaq ula ad awen-iḥku, neɣ d tagi? Ana? Tizi tamezwarut, ilaq ula ad awen. Ma truḍ, ma truḍ. Ma truḍ, ma truḍ, ma truḍ, ma truḍ. Voilà, exactement. Imaginez, un succès depuis sa première chanson à la dernière chanson. Muqel tura, d'ailleurs, les galas i ixeddem Lewnis Ayt Mangellat, c'est toutes les générations. Les générations des années 60, 70, 80, 90, 2000 ar tura, ttruḥen warrac imecṭaḥ ad walin, c'est un succès phénoménal Ayt Mangellat, umi ara nerr tajmilt. Donc, wigad-agi irkelli i d-yesnulfan la chanson engagée, aṭas i xedmen daɣen. Aṭas i xedmen ɣef tezlit taqbaylit, ɣef tezlit n tmaziɣt s umata, ils ont révolutionné la chanson, ils ont introduit des instruments, de nouveaux instruments de l'époque, am les Beatles, la chanson française, l'harmonie, parce qu'il y a une harmonie, une nouvelle harmonie dans la chanson kabyle des années 70, elle est différente de l'harmonie des années 50, n Igerbucen, n, kif qqaren, Karim Tahar, Ɛemmuc Muḥend, wigi irkelli, aṭas i xedmen lawan-nni, Crif Xeddam et tout ça. Sid Mesɛudi, il n'a pas fait dans la, mais c'est de la chanson tmurt, folklorique, pas moderne. Bon, ma d-iniɣ, l'harmonisation, c'est l'utilisation des tierces, des quintes, voilà, il y a des arrangements musicaux daxel, différents instruments. Mais nekkni zik-nni, la chanson kabyle, là, elle a été exécutée, jouée à l'unisson. Donc, ayen yexdem uviolon, ara yexdem umandola, ara yexdem lɛud, ara yexdem, il y avait pas, c'est comme la chanson chaâbi. Ulac, yani, ils jouent tous à l'unisson. La même mélodie. Mais la chanson harmonisée, il y a différents instruments, les violons xedmen un fond musical weḥd-s, un piano yexdem la mélodie, accompagné avec l'arpège, la main gauche. Donc, c'est la même l'introduction de la clarinette, l'introduction du saxophone, la batterie dans les années 60, yani, yella s wayes ara nzux nekkni. D ayen i wen-d-nniɣ nekkni, tella la chanson kabyle, tella la radio. D annect-agi i ɣ-d-yeǧǧan tameslayt-nneɣ, nettmeslay-itt ar ass-a. Wiyaḍ msakit ur sɛin ara, ils n'ont pas eu cette chance de voir leur variante se développer, s'enrichir avec l'apport des autres genres musicaux du, je vais dire, du monde entier, hein. Parce qu'il y a même la musique latino, tekcem-d ar Lḥessawi, Lḥessawi s'est inspiré de certaines musiques latino-américaines, hein. Imal? Amek meḥsub? Eh ben, tagi, rǧu dagi, dɣa ad nejbed un sujet. Di leɛmer setḥaɣ ad hedreɣ taqbaylit di Alger. Di Alger i d-kkreɣ. Di Alger, ǧǧin-iyi-d imawlan-iw à l'âge de 3 ans, 4 ans. Werǧin setḥaɣ. C'est vrai, nezdeɣ di quartier, aṭas n Leqbayel i yellan deg-s, Lbyar, Ben Ɛeknun, Bir Xadem, irkelli wagi, irkelli. Mais cfiɣ-d am ass-a, ad lḥuɣ deg izenqan n Lezzayer akked baba neɣ akked leḥbab-iw d taqbaylit. Di lprimaire, di la cour de l'école neɣ di Val d'Hydra, s teqbaylit i nhedder. Di CEM, di lycée, di la fac, anda nedda, d taqbaylit i nhedder. Leɛmer setḥaɣ di ddunit-iw s teqbaylit. Tagi, ur tt-id-iniɣ, ahat ur ilaq ara ad tt-id-iniɣ. Xaṭer c'est hors sujet, je sais pas, c'est hors sujet. Mais yemken zewreɣ ameslay ɣef teqbaylit. Yemma fell-as ɛfu Rebbi, ma d-ḥekku kan zik deg uxxam, ɣ-d-yenna mmi nekkni d lberber, lameɛna ḥader ur teqqar. Xaṭer imir-nni ula ur ssinen ara awal-agi amaziɣ. Donc, nekkni d lberber, lameɛna ḥader ur teqqar. Kma ara awḍeɣ ɣer lakul, ad nteqsir di lakul, ttaṭṭafeɣ iles-iw, qqareɣ-as d aberber. Dɣa les camarades de classe ad asen ar Ccix Sidi Sidi, wi yeqqel, voilà. Donc, nekk ɣur-i, c'est vrai, llan wid yettsetḥin, c'est vrai, llan wid yettsetḥin, ttagaden, neɣ ttsetḥin, neɣ complexés, neɣ, mais aṭas quand même, aṭas quand même i tt-iheddren. Imawlan-nneɣ, bien sûr, imawlan-nneɣ, nekkni, xas di Alger d-nekker, nekker-d s tmucuha. Heureusement, lawan ulac la télévision. Donc, nekker s tmucuha, nekker s tmucuha, tella radio tis snat daɣen, nsell-as ama d rriwayat, ama d ccnawi. D ayen i ɣ-yeǧǧan, xas nekker di temdint n Lezzayer, nekkat taqbaylit, lḥemdullah, nufa-tt-id ar ass-agi, u nesḥfeḍ-itt i warraw-nneɣ. Ayen akken i fi nettnaɣ zik-nni, atan tura la tt-qqaren mkul mkan, yehwa-yawen leɛtab-nni akk i ɛettben imezwura, nebda cwiṭ cwiṭ, cwiṭ cwiṭ, cwiṭ cwiṭ, mačči irkelli. Alors, dagi tura, ad wen-d-sɛeddiɣ, ad twalim tura les archives-nni wen-d-xedmeɣ, xedmeɣ-awen-ten-id. Ẓer belli c'est la troisième conférence i xedmeɣ. Je suis débutant, nekkini je suis pas un conférencier akken i d-qqaren. Iɣaḍ-iyi lḥal, axaṭer llan aṭas di tsuta-inu, di la génération-inu, am akken bran i ṭṭbel deg waman, am akken ayen ssnen, unfen-as i iman-nsen. Nekk nniɣ-as, yella Kamal Ḥemmadi, la yettimɣur, aṭas i nelmed ɣur-s. Yella Maǧid Bali, sawalen-as-d, ixeddem-d les témoignages-ines, aṭas i ḥefḍeɣ ɣur-s. Ayen ɣriɣ ɣer Mhenna Meḥfufi, xas ma ur t-ssineɣ ara akka. Yiwwas, wwiɣ-t-id à la chaîne 2, hedreɣ-t-id les années 2000-nni. Mi yečča-yi wul-iw, nniɣ-as, cwiṭ n tmusni-agi i d-ugmeɣ ɣer imezwura-agi-nneɣ, ilaq ad ɛerḍeɣ ad t-ssiwḍeɣ i la nouvelle génération. D ṣṣeḥ, di Marseille, ma k-id-xedmeɣ dinna, wellah aṭas i d-ikecmen n warrac. Xas ur ssinen ara taqbaylit, mais ils étaient curieux de découvrir, mbeɛd à la fin ruḥen-d akk ɣur-i, ur ssinen akk icennayen-agi, ur ssinen amek i d-tebda teqbaylit, amek i d-teqqim armi d ɣur-neɣ, amek armi tt-nettmeslay, amek i tuɣal d tamerkantit. Taqbaylit-nneɣ tura tuɣal d tamerkantit. Tamerkantit, nesɣar-itt, nettawi-d si tmaziɣt nniḍen, ayen i ɣ-iɛerqen di teqbaylit, nettawi-t-id si tantaliwin nniḍen, ama si tcawit, ama si temẓabt, ama si tcelḥit, irkelli, nettarra taqbaylit d tamerkantit. Alors, dagi, ad nwali kra, ad wen-d-sekreɣ d'abord kra les photos, wid i d-ixedmen ccna i tikkelt tamezwarut. Akka kan akka, ha? Voilà. Dagi, Bahia Farah. Tinna yecnan tizlit akked Sliman Ɛazem. Anta? Aṭas i ṣṣber. Tagi yecnan Aṭas i ṣṣber akked Sliman Ɛazem. Bon, ad tt-nesselḥu kan akkagi. Bon, ad zwireɣ, mi hwa-yawen, si tmezwarut-nni maḍi. Tagi d Lawnisa. Tagi d tameṭṭut tamezwarut, d Lla Zina, d Lla Yamina i d-yessuffɣen. Anɛam? Taseɛdit d Madame Lafarge. Ah, nettat i tt-id-yewwin, nettat ur tecni ara. Anta? Ah non, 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 semman-as Taseɛdit. Ah oui, oui. Ah non, Lafarge, c'est le nom de famille. Ah d'accord, mais t'as déjà parlé de toi, avec ça. Ouais. D'accord, ouais. Cool. Yuder tagi. Mumkin tella Taseɛdit. Alors. Tagi, la chorale n Lawnisa, donc urar n txabirt. Tagi Lǧida tameqqrant, tlul en 1912. Tagi Ǧahina n Burǧ Buɛririǧ, deg Uṣitif, donc d idurar n tmurt n Leqbayel dinna. Tagi d Lǧida tamecṭuḥt, en 51 i d-tekcem ɣer rradyu, tella d tamecṭuḥt, 5 ans, 5 ans, 6 ans. Ttemyilint irkelli, ha? Ta tettawi-d ta, ha? Ttemyilint irkelli. Alors, dagi, la grande Ḥnifa. Teɛteb meskint di ddunit-is. Alors tagi, ur neqqar ara isem-is? Faṭma Zuhra. Ḥaca. Tagi Faṭma Zuhra, yecnan kečč akked nekk, kemm akked nekk. Sidna Ɛazem. Tagi, elle est originaire de Biskra. Biskra, tɛac di la Casbah. Donc, elle côtoyait irkelli tilawin dinna, la chaîne, la radio, teḥfeḍ taqbaylit, aṭas i tɣenna, tinna, alors, tizlatin? Ay axelxal ajdid, a Muḥend a mmi. Voilà, nettat i yecnan. Voilà. Tagi tella tesɛa lqahwa di Paris. Akken i d-qqaren, Lḥesnawi yella dinna. Yetturar, mačči ur icennu ara. Mi yella ixeddem dinna. Eh ben, yebda yetturar dinna s ubunju kan. Asmi d-yuɣal, asmi d-yusa si Alger, meskin, asmi d-yusa si Alger, dɣa définitivement, asmi yemmut di l'île de la Réunion, c'est un grand monsieur. Alors, tagi Ǧamila, Ǧamila. Immense artiste. Immense artiste. Ama di ssinima, ama di théâtre radiophonique, ama di leɣna, ur ẓran amur ameqqran n tezlatin i tecna Ǧamila ines. Amur ameqqran n tezlatin i tecna n At Buhuni, i d-yesna Aɛekkur. La grande Crifa daɣen. Crifa, ṣa. Terwa lḥal daɣen. Yelli-s n tmurt-iw. Yelli-s n tmurt-iw. Ah, oui. Yalla yesselmek. Tagi Bahia Ferḥ, tagi. Tagi, Ayt Farida. Ayt Farida mazal-itt tedder, attan di Fransa. Wrida mazal-itt, ṣṣeḥ attan di tmurt. Alors, tagi, Ayt Farida, tɛedda 80 sna tura di Fransa, attan di Paris. Wrida attan toujours di tmurt. Argaz-is, Harun Racid, chef d'orchestre di la radio. Yiwwas nniɣ-as, ya Si Racid, nniɣ-as, maɛlic, ǧib-d netta, mačči d aqbayli. Nniɣ-as, maɛlic, ndir interview n Wrida. Iḍwer akka imeddukal-is, Wrida, Wrida yak matet. Netta ziɣen yenɣa-tt artistiquement, musicalement, yesseḥbes-as ccna en 56. Elle était belle et tout ça, peut-être elle est douce, neɣ ur yebɣi ara ad tkemmel ccna, yesseḥbes-itt. Ah, il y a une question. Anta tizlit mechuren n Wrida? Akka ma ǧiht teẓriḍ. Ha? A yemma d kem ḥemmleɣ. Tella tayeḍ, tugar-itt. Selmaḍ, a Ǧamal akked Maǧid. Oh! Walaɣ tasekkurt. Walaɣ tasekkurt. En tout cas, tura, anda yella win yettaṭṭafen, iruḥ-iyi, lukan ad wen-d-sɛeddiɣ tura les archives sonores-nni, ur d-wwiɣ. Amek akken, akken i t-sselḥuyen. Anda yella? Allez, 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 là.